Timhebus makinango hozo di Ginonduku Bishop Joseph Lodin Tandu Tosunduko. Masaimban Bos Kadazan. Also insan pemusodo kopiang kung zito Ula om koy nanano nuo sodu Mantado tinukuanku nga okituku ngoy kotinu hiro ginabonu kumadogo aku ohimon itinot tinimpunon do usako ginaban kurya mikuliti konzito minsundai do mananong mimbulotok toko do onunopo ikanangan to mikodut o migogo migapus o mipugus Migit hongon zito modok isom do osuaba Tondo to sunduku Ginondu pihiku Ya gaiso tano Nada di sususan Napa dan tono Tomi umbang tina Ipisa sabar Noikot inahom sungkat Bigina banto ngodubo om kakal mianta toko gya Mikuliti konzito Misundai to mananong Mimulotok toko do onunopo ikanangan to Mikodut om migogo Migapus om mipugus Mikit wongon zito Modop kisom do osuaban Iti ulato Ulato paindida Pinatako kinoy nga Iti novo dikto Deko posizon Tomoy motoko Onsiko Poy ngingis no po Miaga isotano Tosuduku Nada di sususan Miaga isotano Tosuduku Nada di sususan Also di Bishop Joseph Lodin Tandu Tosunduko kadi. Mihon ito na boss daw. Migogo mianta mikodut ka didi kamazon na pa diha nga miginavo do i ahom mihon na da i mesavo nga vi oniti miginavo gisom sa gisom migit mipahud do hongon do gisom gisom mi ado hoing kamade kanya na nung anahon nung pasan bagya kani na di na tabi ko nga vi